Eso, y otros mano. 4 Uy. millones se quedaron sin luz. Algunos aseguran que estos tornados son solo advertencias de la madre naturaleza. No, No pues quiero si quiere, imaginarme qué no. sucederá cuando llegue la reprimenda. Oiga, pues, que la reprimenda. Ay, pa. De monstruos. Ahí pueden ver que hay cosas que aún uno, pues, ojalá nunca llegase a ver, pero que existen y que hay gente que ya los ha visto, ha vivido y ha perdido muchas cosas. Pero bueno, no es nada de ponerse uno a esperar que le pase o cosas así, no. Si uno ve una cosa de esas, mejor vea desaparecer.